Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ирттересси, коммуналлӑ тытӑма улӑштарасси, халӑхӑн пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Раҫҫей Президенчӗн элчи Игорь Комаров видеосӑнав мелӗпе ирттерчӗ. Ӗҫлӗ ларӑва ҫавӑн пекех Раҫҫей ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Ирек Файзуллин хутшӑнчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче 2024 ҫулччен юхӑннӑ ҫуртсенчен 127 пине яхӑн ҫынна хӑтлӑ ҫурта куҫармалла. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле 70 миллиард ытла укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 11 пине яхӑн нумай хваттерлӗ ҫуртра тӗплӗ юсав ирттернӗ. Ҫавна май 1 миллион та 600 пин ҫын пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пултарнӑ. 3110 картиш таврашне хӑтлӑх кӗртнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, тӗплӗ юсав ирттерме тата нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртме тӗплӗ юсав фончӗн нухрачӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тӗслӗхрен, лифтсене улӑштарма хушма тӗрев кирлӗ. Республикӑра ҫеҫ пӗтӗмӗшле пине яхӑн лифт улӑштармалла. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров палӑртнӑ тӑрӑх, чи кирли ӗҫсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ тӗслӗхсене ытти регионсенче те сарасси, халӑхӑн пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма ҫӗнӗ майсем шырасси.